Siri Siri Gaurachandrai Nama, Pruba Samde Khoi Khwai Gilakta tinbiramba Siri Khumanthem Tomba Singh na Manung Matam Chadana Maginung Sizaraba emung-manung Sagai Natai Marumapang Amadi Eikhoi Khwai pumnamakpu thadoklamlaga houkhiba July gitang nipan English singaniga kunga mga ingin gitara humdoi nipan ba Leibakpokpa numitta Siri Guru gi kripa dagi ves oladuna Tomal Krishna Chaitanya Das haibanam fangzaraduna Vrindavan prapti oikhre houkhiba July gitang tarag humdoi English singaniga kunga mga ingin gitara nipan ba nongmaijing numitta Asti sansei lakhot chakraga hana July gitang kunga humdoi ingin gi kunmapan nipan ba yum sakai numitta Shradha din pangthokani Thouram ba adu sagai gi yum mang ba thokpadagi yaithok jaraga lakliba July gitang kunga nipan English singaniga kunga mga thawan gi mari nipan ba ningthokaba numitta Shradha din thokle numida sida Leikhidabagi atma santi gidamak ngamjaba heirang leirang kharadang Siri Siri Gaurachandra Mahaprabhu gi charanda Hari Sankirtan gi loinana kachagadauri Upalaksya sida Brahman Vaisnav Fly Guru Ahalaman Ima Ivel Ichechel amadi marumapang khwai kibigna matam chana lengbirakuna Harinam Shravan tawiranaba nolukna paujinjari Thouram pareng ayuk pung nipan makhai Thouram houba nungthil pung 12 taraga manga Sankirtan houba paujinjariba Sri Khumanthem ongbi sanajaubi Devi Sahadramini Sri Khumanthem Singh machanupa Kumari Khumanthem Sinthoi Devi machanupi Sri Khumanthem Ibochau Singh mapa Srimati Khumanthem ongbi Ibemu Devi mama amadi emung-manunggi miyoy Yairipok Yambem Makha Leikai